Ilanngutassiannguaq Uno Boorupimut tunngasoq takuarput, tassa Uno Boorup 14-inik ukioqarpoq, ukioq mannalu Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnerani nukarlersaalluni. Maannakkut angusanut tunngasut paasissutissiisussigilaassavai Timuunap. Aappi. Aatsaaginnaq ima takusatsinni uani skærmimi nuisoq Marius inuusuttoq nummer 2-tinneqarami kisianni takunerluttoorsimamik sunaaffa Markus Jensen Saqqaminngaanneersoq nummer 2-ungallartoq. Uani 1-iungallartoq Henrik Jensen Ilulissaninngaanniit, 2 Markus Jensen Saqqaq, 3 Anton Street Saattut, nummer 4 Paalu Tasiusaminngaanniit, 5-iungallartoq Uno Jensen Saqqaq, taava nummer 6-iungallartoq Aaron Zachariasen Nuussuaq, 7-angallarpoq Minik Olsvig Svendsen, nummer 8 Svend Peter Petersen, nummer 9 Titus Broberg Saqqaq, taava nummer 10 Milan Mathiussen, taakkuugallarput. Ukua nikeqattaalaarneri aamma ilimanarami ukua sinneruttut eqqaanngikkallassavakka kukkusooqinagama, kingulliit oqaatigineqarumaarput tassuugunngoqqinnaannguaq. Allatut taakku taamaammat ukua puisikkallarpakka. Tassa oqaatigissavarput aamma Timuunap tappavunga attaveqaataa maannakkut akuttoqqalaarami. Imaassinnaavoq aamma saneqquasut arlariarnerit tamakku peqqutaaqataasut. Kisianni paasissutissat assigiinngitsut tusarfigillattaakkagut ikani tupersuarmi aaqqissuisut tupersuaqarfianninngaanniit oqaluttuarineqartuminngaanniit aamma ilaatigut paasisaqarfigisarpagut. Taakanilu oqaluttup tassa aamma malinnaaffigivai aaqqissuisuninngaanniit aqqutaani nakkutilleeqataasut kikkut qanoq inisseqqanerannik malinnaasut. Suu, aamma taava uani skærmimi takuneqarsinnaavoq. Kaajallattarfimmi tassa asseq nooqqinnikuuvoq. Tassani, tassa soorunami takujuminaatsilaarpagut kikkut maannakkut saneqquanersut. Ungasiartuminngaanniit Muti aamma Muti nikorfagami. Taamaammat takulluarneqarpiarsinnaanngilaq qanoq ittunik annoraaqarnersoq. Tassa checkpoint 18-ip nalaaniippugut, una kaajallattarfik. Taava imaappoq qummukajaalaannguaq atuariarunikku ammut taava ingerlaannalertussaapput. Taava ilimanarsisinnaassaaq tikittussat immaqa 20 minutsit iluanni tikissasut ammukajaat taakkua sivingalaartut ingerlaarfigeriarunikkit sukkasooriummik tikisartussapput. Pissanganaq. Tassalu taakkua maannamut ilisimasagut taavallatsiarpai. Inuppaalussuaqarpoq takuneqarsinnaasut taamanna tikiffissami aamma inuit utaqqerrapput. Hundredelikkaat arlallit katillugit maaniinnissaat ilimanarpoq. Avataatungaani aamma inuppaalussuit assigiinngitsunik siassimallutik isiginnaariaramik, kisianni aamma aallartillutik takuarput takornariarpaalussuit takkussuuttut, tassa maanimiuinnaanngillat isiginnaartut ullumikkut maani Avannaata Qimussersuaqarnerani. Taava maannakkut paasilaassavara utaqqinitsinni ilanngutassiannguup tulliata takunissaa angulerneripput. Aap. Aap, taanna KNI Brand Film taamatut qulequtaqarpoq, Sermilik, Kangerluk Sermilik pillugu taanna takusassiannguuvoq, atagu takoriartigummi. isumallarsiorfigisarpatsigit. Takusassiannguup takunerani tassa paasivarput Kaajallattoq kingulleq takuneqartoq tassaasorooq Marius, naa, Nukannguaq Knudsen Sisimiuninngaanneersoq. Taava ilai aamma kikkuunersut taakkua paaseqarfiginngikkaluarpagut, kisianni tassa massakkut assiligami takusinnaavarput Mutti Kramer Berthelsenip mobilianinngaanneersoq tappavani kaajallaffissap nalaani suli kaajallagukkiartortunik suli apuuttoqartarpoq. Unalu kinerpiaanersoq uani takusinnaanngilarput. Kisianni tassa paasissutissat maanga timuunamut ingerlatinneqartarput. Naluara ilissi takusinnaanerisi qanoq ittumik kiateqarnersoq. Ersarlukkami qaamanera iluakkami. Maani iluani isiginnaaraluarutsigu erseqqaarnerussagaluarpoq ila. Soo, taanna qularnanngilaq. Qorsumminngoq qalipaateqarpoq qamanngaanniit oqaatigivaat. Qorsummik qalipaatillit tassa Qeqertarsuarmiut marlummaa sisamat, pingasuupput ila. Taava sorliusimassanerpoq taakkua akornanni. Aamma tunuaniittoqarpoq massakkut kaajallakkiartoq. Yes, oqaatigineqarpoq aamma ukua aallarnikkut peqataasut checkpoint 18-i saneqqussimalerpaat, tassa imaappoq qimussit 26 saneqqussimalerput checkpoint nalaatigut. Immaqa aamma uani skærmikkut takutinneqalaarsinnaasoq 18-i sumiinnersoq. Tassa imaappoq isorpiaanut periarunik utimut massakkut aallarput. Tassa oqaatigineqarpoq ila tamakkersimalersut taakku kaajallakkiartortut 26. Uanilu skærmi tassa takutinneqarpoq aajuna kaajallaffiat taanna skærmikkut assiliaq takusarput 18-imik kisitsisoqartoq nalaaniippoq. Taava tassa kangimut ingerlaqqilaariarlutik, pingasoriarlutik, sangujoraalaariarlutik. Kimmut saattussaapput tassalu. Suu. Qaaneqareersutut uternerminni imatut qummukajaakkoortussaanngillat una Qerrortusormiut Majoriaata qaavata missaani kimmut imatut narlupajaaginnariarluni taava tamatuma kingorna ammukajaat. Suu, aallarfigisussaavaat. Suu. Uani eqqaalaassuara aamma. Tiimi inussuaat ingerlaartut. Suu. Una kangimut ingerlaarnerminni kaajallakkiartornerminni en tiimi missarluinnaq ingerlagamikku. Taava. Suu. Utimut sivikinnerussooq taanna qularnanngilaq. Suu, ilaana. Ammukajaa ukua makkariineriinnassuat oqaatigilluinnarlugu sukkasoorujussuupput. Uani oqaatigilaassuara aamma checkpoint 18-ip nalaaniittoq kingullerpaaq Bertel Wiele Niaqornaarsumminngaanniit aamma saneqqummat. Taamaammat ukua unammisut tamakkersimalerput. Tassalu aallarneranninngaanniit maannakkut akunni ataaseq minutsillu 20-ngajaat ingerlareerput. Timuunallu oqarneratut sinnerani tassa sukkalisaaginnaq ingerlaartussaapput. Qanormaa makkariinariinnassavaat. Makkariinariinnassuaq ammukajaaq tassa sukkasoorujummik ingerlaartussaassapput taamaammat minutsialunnguit qaangiuppata tikinnissaa ilimanariaannaavoq. Kisianni aamma tassa ammukajaatigut ingerlagaluarluniluunniit, tassa ammukajaatigut oqinnerusumik soorunalimi ingerlasarput. Kisianni aamma nukiugamik atugaat, kingaallasnerulaarsinnaasarput. Taassuma kinguninngua. Taamaattumik 20, 30 minut missaani immaqa suli. Tassami 30, 40, taakku 30 minut missaa immaqa ilimagisinnaavarput. Tusagaqaqqinnissat tungaanut akunnililaassaagut aamma ilanngutassiannguamik tamatumuuna qimmeq pillugu suliniut tusarfigissavarput. Tassa oqaatigitsiarigaatut Hans Jakob nunarsuatsinni kalaallit qimmiat immaqa oqarani pisoqaanerpaat ilagivaat atagumi takoriartigu. Qimmeq qusiatsi nunatsinni qimmitsinnut ilisimatusarnermut tunngatillugu misissuinerit annerpaartaraat. Taannalu 2015-imi aallartinneqarpoq. Ukiunilu arlalinni ilisimatoorpaaluit qimmerput pillugu suleqatigiillutik kisianni aamma inuiaqatigiinni misissuillutik suliaq taanna naammassineqarnikuuvoq. Taavalu ilisimatusarnerup taassuma inerneri nuannaarutigeqisatsinnik Kangerlussuup Katersugaasiviani saqqummersitassatut suliarineqarnikuuvoq. Aammalu taanna qimmip qusiatsi inernerit sinerissamut aamma Qallunaat Nunaannut ingerlanneqarnikuuvoq takutitassatut, massakkullu Kangerlussuup Katersugaasiviani tassa alakkarneqarsinnaavoq. Una qimmip sananeqaataa nassuiarsinnaaviuk qanoq ippiaarnersoq? Aap. Tassa katersugaasivittut uagut ingerlatitseqqiisutut qimmip qusiatsi iluani ilisimatusarnerup inerneri misissuataarnerani paasivarput aamma qimmerput ukiuni 10.000 missaannik pisoqaassuseqartoq. Taavalu Sibiriaminngaanniit nunatsinnut ingerlaarneranni qimmeq aamma ilaajuarsimavoq, tassanilu Saqqaq kulturi nunatsinni inuit siulliit aamma qimminik nassataqartarsimasut aammalu eqqoriarneqarluni qimmip taamanna inuit ingerlaarnerannut ikioqutaalluinnarsimassasoq. Tassa imaakkami ila qimmeq qamuteqartinnani aamma atuutaa tamakkiisinnaanngilaq. Maanga pisimaneranut uppernarsaatit pingaarutillit ilagaat qimmeq ikiuutaasimanera piniarnermi aamma kisianni aamma nunarujorujussuarmi taamanna ukiumi sikuusartumi ingerlaartarsimanera. Kiinikkut takutinneqarsinnaagamik Siberian Huskymut aammalu Alaskan Malamutimut sananeqaatsitigut kalaallit qimmia ilaqutarigai. Taavalu aamma takuneqarsinnaasimapput taakkua qimmit inngigissunut siggoqartarsimaneri. Aammalu sigguisa niaquisalu inngigissiartuaarnera pissutigalugu taamaammat kalaallit qimmiat immikkuullarilluinnaqqissaartuusimavoq takussutissaa eqqarsaatigalugit. Tassa qimmeq kalaallit qimmia una nunarsuarmi qimmini pissuseqatigiiaanni pisoqaanersaavoq hunderaceni. Tamannalu aamma immikkuullarissutigilluinnarpaa nuannequtigalugulu taamak immikkuullaritsigisumik qimmeqarnitsinni tanngassimaarutissaqaratta. Tassa maannakkut paasisat kingulliit tusarfigissavagut Simona, aamma tusarfigiumaarparput minutsit qassit missiliorlugit qaangiuppata siulliit apuussinnaajumaarnersoq. Massakkorluinnaq paasisakka tassa kingulliupput taakkua. Normu etsiugallartoq siullertut. Henrik Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Taava Markus Jensen, Saqqaq. Paasimalerpagut. Taava immaqa Ammakujaat ukua ingerlareerpata 20-25 minutsit eqqoriakannersinnaavarput tikiffissartik tikissagaat. Tassa maannakkut nalunaaqutaq 13.25. Tassa imaappoq tanneq qulingiluat immaqa missaani ilimagisinnaavarput tikittussaq siulleq apuukkumaartoq. Hans Jørgen, una ammukajaakkoortarneq qanoq qimminut sunniuteqartarpa sukkangaatsiartaramigit? Tassa ammukajaakkoorluni soorunami oqinneruvoq, kisianni aamma kinguneqartarpoq maninnerusumut pigaangamik qummukajaat tuaqqikkaangamik taakku kingaallaffigisarpaat, tassa ila nukiit atorneqaramik imaat anernerissarnissaalu aamma ataqatigiissaqqissaartariaqarlutik. Uani inissisimasut kisianni misilittagartupput Makkorsip ataatagivaa Viiliarmi aamma inissisimalluartartoq. Qularnanngilarlu aamma iluminni misilittagaqarfigivaa annertuumik qimusserneq. Tassa oqarnittut qimmit anernerissaqqaalaartartut taamaaligaangamik unittartut uninngallatsiarnitsinni oqaluttuupparma. Naamik, univinnissaq ilimananngilaq kisianni kingaallallaassapput anernerit paarisariaqaramikku aamma inissisimanertut paariniarlugu. Ja, ja. Aap, aap, paatsuulaarsimagunarpakkit. Kisianni tassa paasisaqqinnissap tungaanut utaqqivugut suli. Kisianni tassa Massakkoqqinnaaq statusimik apeqqutiginnikkaluarmat allattoqanngikkallarpoq. Taa. Ungasikkunnaarpoq apuukkiartortussap. Yes. Isiginnaartut kaammattorneqarput tassa. Nipilioqqorlugit. Sisimiormiut nipaanngitsunnguugamik soorlu nipeqangaatsiassasoq. Ila. Taamaappoq. Soorlu aamma kingullermaani qimussersuaqarmat tamanna misigigipput inuppassuit nillerratissapput, nilliassapput. Pingersimatsiartarnitsinni aamma peqqutaaqataasarput inga ilaatigut tusarnaalaartaratsigu qanoq oqaaseqarnersoq aamma taakanngaanniit oqaatigineqartarami inissisimaffii qanoq tulleriinneqarnersut. Taakanngaanniit paasisaat siulliorpasittarput uanga Susanne imaat, Susanne allaffigisaraminga, Susannellu paasisai ikinnerusarlutik, immaqa raatiuaraa aata qanoq tiguseriaasaa immaqa annikinnerusimavoq. Kisianni allappunga aatsaaqqinnaaq qanoq inissisimanerannik allatoqanngikkallarpoq. Tikikkiartorfik tassa ungasippallaarunnaarsimagaat ikanngaanniit oqaatigineqarpoq. Nuippatalu taakkuuna Qummiannguup Tasiata kangiatungaatigut soorunami malillarineqassapput assitigut aamma droneminngaanniit taanna oqaatigeqalaassavara aqqutaani tassa una kaajallaffia eqqaassanngikkaanni imatut assiliivitsigut malinnaasoqanngilagut atortoqarnikkut killeqarnera pissutigalugu. Kisianni tassa pissanganartua angujartuaarparput siulersortaasut tulleriiaarlutik apuunnissaat tassalu Henrik Jensen taanna suli siulersortaasutut oqaatigineqarpoq. Tassaana aamma malinnaalluartartut ilaata ilimagigaa Henrik Jensen, Markus Jensenilu taakkua ukioq manna ilimanarsinnaasut illit taakku qanoq ilisimasaqartiffigitigaagit Hans Jakob? Tassa qularnanngilaq taakkua paarissagaat ataqatigiissaariuarnissaq qimminut, qimminut ukiut paariuarnissaq inissisimalluaraanni isumalerujussuuvoq ila qanoq una ingerlaarfiat qummukajaaqangaatsiarnikuuvoq. Taava tassani nukittussuseq pingaarutilerujussuulluni qimmit nukittussusaat. Uanilu soorlu Henrik uanga nammineq takusinnaasakka malillugit qimmiit nukittupput. Ataasiinnaanngitsumik atorneqarput takornarialerianni aalisarneq, sungiusarneq, annertuumik ingerlannikuuaat taamaattumik qimmiit nukittupput. Paasisaqaqqinnissap tungaanut aamma uku eqqaalaarsinnaavagut qimmit nunatsinni tassa kulturikkut pingaarutaa uani ilanngutassiami takoqqammikkatsinni eqqartorneqarpoq kisianni aamma siuliani Uno Borup 14-inik ukiulik nukarlerpaalluni maannakkut sukkaniuteqataasoq tassani sammineqarpoq taanna kinguaarinnut ingerlatseqqittarneq qanoq pingaaruteqartigiva nunatsinni qimussertarnerup qimmeqarnerullu piujuaannarnissaanut. Tassa qangarsuaanilli taanna ingerlanneqarpoq. Taamaattumik qimmeqarneq ingerlajuaannarpoq. Uanili oqimaannerulernikuuvoq soorlu qimmit ungasinnerusumut inissinneqarnikuupput. Taamaattumik tapersersuinissaq annertoorujussuarmik pingaaruteqarpoq tamakkununnga. Taannalu aamma ajunngitsumik kinguneqartarpoq. Maani Sisimiut eqqarsaatigalugu oqaatigineqartarpoq tassa soqutiginnittut takkussuuttualaartartut taamatut qimmeqarlutik namminneq meeraanerminni inuusuttuaraanerminni ingerlatsilereersut avannaani qanoq innerpoq? Tassa tamani taamaappoq, taamatut ingerlapput soorlu takusinnaasagut ila inuusuttuup arlallit puttussuunnikuupput. Taannalu nuannerpoq qimmeqarnerup tammattaaliorneqarneranut isumalerujussuulluni, taamaattumik tapersersuinissaq taakkununnga pingaartorujussuuvoq. Suli utaqqisaqalaarpugut Simona. Kisianni tassa tikkuartuugut maannakkut ingerlaarfimmi normu 5-mi. Suu, tassa uani checkpoint 5-mi. Nalleriarpagugooq nalunaartoqassooq. Immaqa aamma uani skærmimi takutilaarsinnaagakkit postnummer 5-mi. Tassa tikikkiartorfik una Ammukajaaq. Ammukajaaq saneqquteriarpagu siulliup nalunaartoqassooq. Ammukajaammut pereeriarunik taava ungasippallaarunnaassuup maanngaanniit. Tassalu taanna eqqartukkagut nalaa una qaqqaq kimiatungitsinni tassa Oqummiannguaq. Taassuma avannaatunginngua tassa Alanngorsuartaa taanna aallaraamik aqqutigisartik uternerminni soorunami aqqutigeqqissavaat. Taavalu tassa sikumut aqqaattussaapput, tassalu aqqaatilerpat takusinnaanngortussaavagut maanngaanniit assiliivinninngaanniillu aamma malittarineqalissapput. Taavalu aamma oqaatigereersinnaavarput ajugaasussaq kingorna maanga qanillattortillugu aggersinneqarumaarmat oqaloqatigineqartussaallunilu aaqqissuisuninngaanniit, tassa ukioq manna qimussersuanngortussaq taanna aallakaatitsinit naajartornerani aamma takusaqarfigiumaarparput. Pissanganalaassaaq uani ammukarnerminni imminnut aamma qaangeraatissanersut Ammukajaaq sisunerminni, taavalu Ammukajaaq sisoreerunik una maninnersaani nummer 4 nalaani qanoq pisoqarumaarnerani immaqa aamma inissisimanera aamma allanngoqqissimmassapput. Ansiara, taamatut ammukartoqarnerani qanoq qaangeraannissamut periarfissaq imaluunniit qaangeraattoqartigisarpa? Ammukajaatigut ilimagivallaanngilara qaangeraannerit pissasut, kisiannili immaqa qummukajaat taakkua Narsallu periarfissaq pitsaanerpaartarissavaat. Ukua ammukajaatigut tamarmik oqinnerusumik ingerlasussaagamik. Taamaattumik qanoq nukinnik atuineroqqitsinnaveersaarnissagut ilimagineruara. Tassa inuttaasut ataqatigiissartuarnissaat qimmimi nukiit eqqarsaatigalugit isumalerujussuuvoq. Suli ingerlaqqiffia taakanngaanniit annertulaarpoq. Uanilu imminnut qaninnissaat pissanganarpoq qanissimagunik. Qularnanngilaq inuit nillerput taama qimmit aamma piumassuseq aamma qaffaqqissavoq. Uerisaaramik ila tikikkaangamik nerisinneqartaramik. Taava nillerpata aamma qimminut taanna isumalerujussuussaaq nillialerpata. Nukiit qaffassapput. Simona, paasisaqarpippit? Massakkut naamik suli allaffigitinngikkallarpunga, checkpoint 5-mi nalaaniittoq utaqqigallarparput. Taanna Ammukajaaq kinaanerp checkpointimiippoq 5-imi, taanna utaqqiinnarparput. Massakkut. Taallaffik eqqarsaatigalugu qimussit sisamaasoraakka tallimat taakkua imminnut qanipput. Nikeralaarsinnaapput, qularnanngilaq taakkunani arlaat tassa pissartanngortussaavoq. Aamma qularnanngilaq taktikkeqarsimassapput, taanna taktik aamma pisaramikku ila qaqugukkut sukkatik qiassanerlutik, qaqugukkullu atorluassanerlugit sukkatsisimaarnertik. Suu. Uani taakku inissimagut siulliit qularnanngilaq suli allamik peqarput tassa. Kalerriutissaminnik suli peqarput. Qularnanngilaq. Uani pissartanngorusunneq pigaangat assigiinngitsunik piginnaanngorsartarpaat nipit assigiinngitsut atorlugit aamma. Taktikki Simona eqqaariarmagu qanoq periuseqartoqartarpa taamatut taktikkertoqaraangat? Tassa soorunalimi qimmit sungiusarneqartarput tassani. Qanoq oqassuugut, nukiit qaffassaqqinneqartarput, qimmit taaqqunnginnissaanut, taaqquinnannginnissaanut, taamaattumik ataasiinnaaneq ajorpoq atorneqartartoq. nukittoqqinnissaanut sakkussaat. Immaqa aamma taaneqartarpoq ilimasaarisut ila. Ilimasaarillutik. Ilimasaarutaa immaqa paasisinnaanngipput. Ila. Taava toqqorsimaarneqartarpoq aamma. Joo. Oqaatigineersaarneqartarpoq ilimasaarutit qanoq ittuunersut. Tassa nalinginnaarineqannginnissaa pillugu inuttaat nammineq kisimi piginiartarpaat taanna. Soorlu qimmeq salloqittarneqaraangami imaluunniit asuli pineqaraangami nakkajasinnaasarpoq. Taamaattumik taakkua inuttaaniittarput annertuumik. Inuttaasa piginiartarpaat kisimik. Assitigut tassa takutillattaarneqarujoorput isiginnaartut utaqqerrattut aamma killeqarfigititaasut sinaannut inuit inississoreernikuupput apuuffissaq ungalusimasoq taanna katersuuffigalugu inuit qasserpiaanersut oqaatigiuminaappoq kisianni hundredelikkaat arlallit taakku qularnanngilaq taamatut amerlassuseqassasut maani isiginnaariarsimasut aamma avataaniittoqarpoq isiginnaartunik qaqqajunnannguani qaavini inissisimasut aammalu illuatungaani avannaatungaani sinaani tatsisinaani isiginnaarujoortut. Suli paasisaqaqqikkunanngilagut Simona. Massakkut naamik suli allattoqaqqinngilaq. Ikani Susanne nikorfagami paasisaqanngilaalivissasoq soorlu ilimanarsisoq. Uani kingulleq paasitinneqarfipput tikissuuntigut tassa 5-mi. Taanna qummukajaat kingulliit pikkunartortaat qaangereersimavaat taava uani ingerlalluaqqinnissaat qanittuararsuusimavoq. Tassa. Tassa sisuffissaq sisuffigineqartoq oqaatigineqarpoq taannalu immaqa 4. Kingulleq. Simona, paasisaqartutit una? Naamik, paasisaqanngikkallarpunga kisianni uani oqaatigineqarpoq, una takisooq qummukajaarsuaq sisuffissaq, qimussit tallimat tassuunaalereersimassapput. Taa. Qaqortumik annoraalik finaleranik erseqqissaatigissutigineqanngilaq suli kisianni siuttuugallarpoq. Annoraalik. Annoraalik. Annoraavagooq Qaqortoq siulliugallarpoq. Tassalu massakkut Ilulissaninngaanneersoq. Ilimanarsinnaavoq Henrik Jensen taanna kingullermik paasitinneqarnikuugatta ilimanarsinnaavoq Henrik Jenseniusoq. Tassa annoraalik Qaqortumik Ilulissarmiuupput Henrik Jensen, Minik Olsvig Svendsen aamma Milan Mathiussen. Pissanganarpoq sorliunersoq. Kisianni nalunngilarput Henrik Jensen siusinnerusukkut siuttuusoq tassa oqaluttuareerput. Tassani immaqa 10 minut qaangiuppoq. Taa, aana. Nummer 3-ullunilu aappaluttumik annoraalik. Sungaartuminngooq annoraalik. Sungaartoq. Tassa uani. Immaqa. Ukua orangeat immaqa pineqannguatsiarput imaattoq. Uani qalipaatit. Taa, aana, tigummisagut allaffigitippunga. Taakkua. Aana. Nummer 1-iugallartoq massakkut Qaqortuuvoq. Taava Uummannarmiutut Kajortoq nummer 2-uvoq. Tassa imaappoq nummer 2 Saqqarmiuupput. Nummer 3 Aappaluttoq. Taavalu nummer 4 aamma Kajortumik aamma taasarpaat maani, brun ila, brun, chokolade Saqqarmioq. Uteqqilaarukku Qaqortumik annoraalik 1-iugallarpoq. Taava nummer 2-ugallartoq Sukkulaasaq. Nummer 3 Aappaluttoq, nummer 4 aamma Sukkulaasaq. So. Tassa imaappoq. Ilulissaninngaanniit nummer 1-iugallarpoq, nummer 2 Saatuninngaanniit ilimanarsinnaavoq una nummer 3-ugallartoq, Anton Streeti. Taava una nummer 2 Kajortoq tassa. Immaqa Makkors ila. Tassa isiginnaartut qiimmassarlugit maannakkut ikani oqaluttuusuminngaanniit aliikkusersorneqarput. Tassa ilimanarsilluinnalerpoq siulleq nuisussaq. Taava uani taakku sisamat massakkumut suli inissisimalerpaarigaat. Allanngorpallaarnissaalu ilimanarpallaanngilaq, tassami qanoq oqassuugut taakkua, kinguarluarnissaa ilimanarpallaanngilaq soorlu. Uani Antuut siulliunikuuvoq, Kaajallaffimmilu trinngorsimalluni kisianni massakkut suli paarivaa. Tassa imaappoq ataqatigiissarpaat qimmimi tikinnissamik tungaanut qanoq angusami paariinnarnissaanut. Aamma qularnanngilaq ukua misilittaartupput taavalu aamma qanillinissaminnut unammillernissaat ilimanarpoq. Aap, tassa. Tusarnaalaarparput. Allaffigitippunga aamma nummer 5-iugallartoq Aaron Zachariasen, Nuussuaq nummer 5-iugallartoq, tassa tungujortumik annoraalik. Tassa paasissutissat takkuttut taakku kingulliit eqqaasatit ilaa. Taava aamma ikani oqaatigineqarpoq Qaqortuminngooq annoraalik siuttuuvoq. Pissanganaq. Pissanganarsiartua taamaammat ungasippallaarunnaarput. Henrik Jensen itsiugallartoq. Uu, pissanganarsiartuaaq. Nummer 2-usorooq aappaluttuuvoq, aappaluttumik annoraaqarpoq. Uummaa ila. Tuusimassaaq. Ila, taanna ilimanaq. Ilimanarpoq. Ilimanaq. Pissanganarsiartuaaq. Oqaatigeriikkattut peqarput suli. Taakkulu qanillilluinnarmani massakkut immaqa atulerpaat. Taavalu unammillernertik taanna ila paariinnassavaat ilimanarpoq. Unammissapput immaqa pikkunalaartumik. Tassalu Qaqortumi kiatilik siulersortaarpaloriarami aappaluttumillu kiatilik tullersortaalersimalluni. Pissanganarsiartoq aana assaalertorsuanngorpunga pissangaleriarami immaqa. Maani ingaannaalluni aamma nillertikkiartorusaartarami. Aap. Pingajunaarpaat qorsummik kiatilik annoraalik. Suli taakku Qeqertarsuarminngaanneersimassaaq taanna. Taakku pingasuupput Qeqertarsuarminngaanneersut Ulloriaq Olsen, Jonas Lukassen aamma Aqqalu Jensen Heilmann. Taakku arlaleriaannaavaat. Tassa uani nummer 1-iugallartoq Qaqortumik annoraaqarpoq, nummer 2 aappaluttoq. Tassa ilimanarpoq Anton Stretius, taava nummer 3-usoq qorsummik, qorsorpaluttumik annoraaqarpoq. Taamaammat saneqqussimannguatsiarpaa taanna. Markus Jensen uani 2-ugaluarsinnarluni immaqa nummer 4-mi immaqa inissisimavoq massakkut. Henrik Jensen siulersortaanikuugami attatiinnarsimassangatippiuk siulersortaaginnarnissaa? Tassa ilimagilluinnarpara, nukittusoorpoq oqareernittut, taamaattumik taanna ilimagineruara. Ukua Kaajallaffimmi Qaqortut ilai kingusinnerulaarput. Ilimananngilarlu taama sukkatigisumik taakkua siuttorinikuusartik saneqqunnissaq ilimanarpallaanngilaq. Massakkut skærmi takusinnaavagut Ilulissaninngaanneersut Henrik Jensen, Minik Olsvig Svendsen aamma Milan Mathiussen. Tassa ilimagisinnaasatsitut immaqa Henrik Jensen taannaasimasinnaavoq maannakkumut tassa siulersortaasoq. Kisianni uppernarsissavarput sorliunersoq qanilleriarpata. Pissanganartua ornikkiartuaarusaarparput. Isiginnaartullu aamma piareersimapput maanga tikilluaqqusinissaminnut Oqummiannguup Tasianut. Eqqaamanngikkikkaanni Henrik Jensen siorna ilaanersoq. Nummer 2-nngornikuuvoq. Nummer 2-nikuuvoq aappi. Taamaammat aamma piareersarluarsimassooq. Nummer 2 immaqa. Aajuna oqarpallappoq. Ilami qimakannerlugit ingerlaalersimavoq, qimakannerluginngooq ingerlavoq, Qaqortumik annoraalik. Qularinngilaq Henrik Jenseniusoq, taamaammat siulliungaatsiarluni immaqa tikikkiartorpoq. Pissanganaq tassa taava uuna nuiliuikkunnarsipput Oqummiannguup Tasiata kangiatungaatigut sikumut aqqaakkiartornissaminut. Tassa minutsit amerlajunnaarput siulliup apuunnissaanut. Aamma tikilluaqquneqareerpat kingusinnerulaakkut oqaatigisatta tassa oqaloqatigineqartussaavoq. Tassa taanna siuttoq qularnanngilaq massakkut atuilertoq taamaattumik siuaallassimavoq qularnaarniarlugu ima ajugaanissani. Taava una tulliuttoq anguteriarniaruni qularinngilara aatsaat anguissinnaallugu imaattoruniuk aatsaat unammeriassagaa kisianni merseriguniuk qularnanngilaq 20-nik paariniarlugu pissusilersussasoq. Tassa illoqarfinngup nuivaa. Taava. Aamma allaffigitippunga aana siulleroq Oqummiannguup kangiatigut sisuvoq. Taamaammat apuunnissaanut minutsiuneq immaqa minutsialunnguit tikiutissooq. Allaffigitippunga aana pikanngaanniit. Tassalu silissatigut ugguuna aamma malittarineqassapput aamma droneminngaanniit iserullugu takuneqarsimasoq. Tullianngooq aamma sisuvoq aamma. Oqummiannguup kangiatigut sisuvoq. Uani takuneqarsinnaapput immaqa. Tungujortoq. Skærmikkut takuneqarsinnaassapput. Una taava. Tassarlulaarami. Upernagu eqqaamiusimasinnaavoq tungujortumik taasaqarami, tungujortoq qaamaneq una tassa uniinnarnikuuvoq ila. Taava tassa tungujortumik oqariarmat maannakkut aamma siulersortut ilaanni inissisimasoqartoq. Taakkuusimasinnaapput Upernagu eqqaamiui. Tassaapput Aaron Zachariasen Nuussuaq, Paalu Christensen Tasiusaq, taavalu Aaron Eskildsen aamma Tasiusaq. Tassa tungujortumik kiatilik taaneqariarmat taakku arlarisimasinnaavat. Suu. Nummer 1-iugallartoq Qaqortuminngooq annoraalik, aappaluttumik annoraalik nummer 2. Nummer 3-ugallartoq tungujortumik annoraalik. Uani kaajallaffik eqqarsaatigigutsigu paaluusimanissaa ilimanarpoq 3-usoq. Tassa Paalu Christensen. Ilanngutassiami aamma takutsiarnikuuarput oqaloqatigineqartoq. Pissanganarsiartuinnavippoq. Suu, pissanganarpoq assut. Aamma ullumikkut nalliuttorsiorneruvoq unammersuarnerugami kulturitsinni kinaassutsitsinni pingaarutilerujussuaq. Oqaatigineqarpoq aamma ammukajaarooq naalersimalerpaat taava imminut qanippalupput, 1, 2, 3-lu. Uanngaanniit nuissajunnarsivoq. Qularnanngilaq kattorneqalaannguaq nuissapput. Aajukkua nuipput. Tassa aajukkua. Una nassaarmanertaq Masarsuk tikippaat nummer 1, 2, 3 takuneqarsinnaapput uani dronep filmiliornerani. Nummer 1 siulliungaatsiarpoq. Tassa paarisinnaarpasippaa kisianni aamma tullia ungasittorsuunngilaq aamma kisianni Hinnarik ilimagivara paariinnassagaa taanna. Suu, kisianni ungasittorujussuunngilaq ilaa. Ungasorujorujussuanngilaq. Kisianni nummer 2, 3-lu imminnut qanipput. Nummer 1 aana illoqarfik nuingajaalivippaa. Una qaqqajunnannguaq qaqilaariarunikku tassa Oqummiannguup Tasia nuissuaat. Sorsuaq ingerlalluarpoq siulleq. Ila, Qaqortumik tassa annoraalik, tassa taannaavoq. Henrik Jensen nuivoq. Tassa uani Aapinga nuivoq. Qimmit qiviaraanni imatut kinguarsimasoqanngilaq, qularnaattumik tassa pissartanngorniarpoq. Henrik Jensen, Aapinga apuukkiartorpoq, Oqummiannguup Tasia aana aqqarfigivaa. Qularnanngilaq tassa nummer 1-iusartoq, nummer 2 angusinnaajunnaaraarsoq. Skærmimi aamma nuisinneqarpoq Henrik Jenseniusoq. Eqqaamassagami nummer 2-innanngornani siorna. Tassa qularnaattumik pissartanngorpoq, aajuku qimmit isumannanngillat. Isumannanngitsorujuup sukkasoorujussuaq tikisartoq. Aamma siginnaarfimminngaanniit takuneqarsinnaalereerami inuit. Nillerfattorsuupput. Nummer 2 Aapinga aamma nuivoq, Antuut Streeti. Malisungaannarlugu aamma aajuna nummer 3. Nummer 3. Aamma. Siulleq Sikumut aqqaatereerpoq, tullia Sikumut aqqaatilerpoq. Paalunngooq nummer 14-iuvoq. Start nummer 14, Paalu Christensen Tasiusaq nummer 3-ungallarpoq. Taava aajuku tassa tikikkiartornerani inuit nippakkiartuaat. Tassa aajuna 2, 3-lu imminut qanittuararsuupput taakkua kina to-nngussanersoq pissanganarpasittorujussuuvoq. Suu. Aajuku tassalu aana siulersorti. Oqummiannguaq taanna tusaamasaq taseq. Oqummiannguaq qeqqat missaani pipput. Henrik Jensen qaqortumik annoraalik tikikkiartorpoq. Aajuna. Ungasippallaarunnaarpoq. Qajaanarpoq taakku. Suu, ila. Tassami nuiseqqinngikkallaarulisiuk ajunngiinnarpoq. Nummer 2-uvoq, Anton Street, taakunga saalluta isiginnaaginnarniarta. Nummer 3-ungallarpoq Paalu Christensen Tasiusaq. Tassa aamma aajuna nummer 4, qularnaattumik aamma to-inissaa ilimanarsivoq. Uani qanittunnguatut isikkoqarsinnarlutik, siualertorpoq. Aajuna nummer 1 assorsuaq usserarpoq. Qanoq ilaqutai tanngassimaartigaat, nummer 1-iusoq una Henrik Jensen Ilulissaninngaanniit. Sisamaat aamma Sikumut aqqaakkiartorpoq, Sikumut piliippoq. Aana takusinnaavarput tikikkiartornerani inuppassuit isiginnaartut nipi nuan. Tassa qularnaarpaa etsinngornissani. Qularnaarpaa Hinnariup pissartanngornini. Suu. Henrik aana tikilivippoq. Naa qanoq. Qimminnguani aana eqillugu tikilivippoq. Ilulissarmiu Henrik Jensen. Henrik Jensen. Tikiffissaq tassa. Tikippoq. Ilulissarmiu tikittoornissinni pilluangaaritsi. Nummer 1-inngortoq Henrik Jensen. Nummer 2, aana malisungaannarlugu alaa angungajorpaa ila. Anton Street, apuulluinnalerpoq aamma, Saattuninngaanneersoq. Anton Street aamma apuuppoq. Taava malisungaannarlugu, malisungaannarlugu Paalu. Paalu Christensen Tasiusaq aamma tikiuppoq. Paalu Christensen nummer 3-uvoq. Nummer 4-soq Markus Jensen. Markus Jensen aamma aajuna Oqummiannguup tasiatsigut aamma ingerlaarpoq. Taamaammat nummer 1, 2, 3-lu imminut qanittorujuupput. Tassa kivinneqarput pisarnertut. Ileqqoq nuannersoq apuukkaangamik kivinneqartaramik. Suu. Taava uani aamma skærmimi takusinnaavarsi Markus Jensen. Qularnaaqqavaa aamma nummer 4-nngornissani. Markus Jensen, Saqqaq. Tallimaat aamma Oqummiannguup tasiata sikuanut aqqaappoq. Nummer 5-iugallartoq taakani Oqummiannguup tasiatigut ingerlaalersoq Aaron Zachariasen. Nummer 4-tuni Markus Jensen apuuppoq. Saattuniit Saqqaq utoqqatserpunga. Naamik. Markus Jensen Saqqaq. Suu. Tassa tikeraartaaleqaat nuanneq assut inuit qiilat. Qiilasorujussuupput nuanneq. Aamma uani skærmimi takusinnaavarsi Aaron Zachariasen nuussuaq. Nummer 5. Nummer 5 aamma qularnaatsumik femmiuvoq. Suu. Ilaaneqarpiuk aamma femmi? Tasiusarmioq, Nuussuarmioq. Aaron Zachariasen. Aaku nuisippai. Tassa siulliit sisamat uani tallimat nuisinneqarput. Aaron Zachariasenip oqarmiannguutasia qeqqa nalaatigut ingerlaarpoq. Nummer 6 Aajinga aamma nuisoq, oqarmiannguutasiatigut aamma ingerlaalersoq. Taanna. Taanna suli sorliusimassanerpoq. Nuisinneqanngikkallarpoq. Ukua siuliini taagorikkanni arlaarisimasinnaavaat soorlu. Nummer 1-inngorpoq Henrik Jensen, Ilulissaniit, nummer 2-uvoq Anton Street, Saattuniit, nummer 3-utunilu. Aamma aana tikikkiartortoq tassa Aaron Zachariasen. Op. Ilaanni pingeriasaartulaartarpugut oqaluttoqaleraangat. Aaron Zachariasen nuussuaq aamma tikikkiartorpoq. Nummer 3-utunilu Paulus Christensen, Tasiusaniit, ersataaterujussuarniarsigit. Nummer 6-iusoq aamma Aajinga. Aamma tikikkiartorpoq, oqarmiannguup tasiatigut ingerlaarpoq. Aamma aana. Tassa qularnaaqqavaa nummer 5-ip. Annoraalik aamma maanna nuiartorpoq. Aappaluttumik Annoraalik. Aappaluttumik Annoraalik nummer 6. 6-iuvoq. Aperivunga kinaarnersoq. Aana nummer 5-iusoq. Aammagooq oqarmiannguup tasiaq aamma aana aqqarfigivaa startnummer 4, Miki Therkelsen, Ikerasamminngaanneersoq. Oqarmiannguup tasiatigut aamma ingerlalerpoq. Una qeqqaniittoq, qanoq ittumik una Annoraalik. Ja. Nummer 6-iugallartut oqaatigineqanngilaq. Qassiusoq. Aap, ila. Unummigut oqarpallattu ila. Saqqaminngaanneersuusimassivoq taanna ilimanaq. Kiisa tikiutilerpoq sulilu allaffigineqarnanga. Startnummer qassimita. Ma qinngusersaarfigalugu normua takoriaannaassagaluarpoq. Ato, qinngusersaarpoq. Startnummer 16, aamma nuivoq, Erneeraq Jeremiassen, Aasianniit. Erneeraq Jeremiassen aamma nuivoq. Una tikittoq soorlu nuisoq. Startnummer. Aajuna. Qimmit. Ajugaasoq. Ole. Massakkut. Uno Jensen, tassa Avannaata taanna. Qimussersuanngortoq. Uno Jensen. Henrik Jensen. Tikilluinnaqqinnaarpoq aamma. Aani. Oqaloqatigilaassavarput. Avannaata Qimussersuanngortoq. Pilluarit. Henrik Jensen uani nikorfalaarsinnaaguit pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Asuki tassa ilungersornikorujuugatta soorunami oqiliallappugut apusikkatta. Tununniittoq aamma aarlerinartuugami. Aallarninni siulersortaaginnaavikkavit? Naamik, aallarnerluusaleraluarama taava kisianni qujanartumik saneqqutillattaalluni suli pavunga qaarpianut qaqinata siullinnguamik tassa utimut tamaat siulliuvunga. Qanoq qatsitsisumiilerlutit missaani? Asuki immaqa una qanoq taasarpa una alanngorsuaq naangatsigu taava qummukajaat tulliit suli qaqinagu. Tamangaanniit. Tassinnera taava siulersortaarujoorputit? Tassa siulliurujoor. Ullumikkut ingerlaarnerit qanoq ataatsimut isigalugu oqaluttuarisinnaavit? Imaat qanoq oqassuunga. Qiviallakaanartorujuuvoq kingumut. Ukua aamma misilittagartuinnangajassuugami tununniit. Qanoq qanillattorneqartigisaravit aqqutaanik? Tassa saneqqutingajaavittaraluarpaannga ilaanni qujanartumik itigartarami. Qanoq iliortaravit taamatut angutinngittarninni? Nuann. Tassa massakkut Avannaata Qimussersua 2025-mi qimussersuanngorputit siorna uani eqqartulaarnikuuarput normu to-unikuusutit. Aap. Anguniakkat anguiuk? Suu, anguara, to-joqqikkusunnikuunnginnama. Imaaliorama etsiusinnaaguma etsi taakku to-usinnaaguma tre, to-joqqinniarnanga. Ajornermut. Tassa iluaagisorujuunikuuakka kisianni nuannaarutigalugu soorunami. Kisianni piviusunngortippara. Avannaata Qimussersuanngoqqaataa kivinneqaravit misigissutsit suut atorpigit? Asuk suliluunniit nassuiarsinnaanngilakka qanoq innerlunga kisianni nuannaarpunga. Nuannaartorujuuvoq. Hinnarik Jensen, Avannaata Qimussersua 2025 pilluarujussuaq, qujanarlu maannalaarsinnaagavit. Suu, uangalu qujanaq. Takussaagut. Tassalu Hinnarik Jensen Ilulissarmiu ukioq manna Avannaata Qimussersuanngortoq qutsavigingaarparput taamatut piffissaqarfigilaarmatigut maanga aallakaatitsivitut eqqaanut ornilluta. Tassalu apuussortut suli aamakku apuussorput. Ikani taagorneqarlattaapput. Olsvig Jensen. Minik Olsvig nummer 9-lluni tikiuppaluppoq. Joo, apuunnaarpaa taanna. Aana qaqortumik nummer 9, 9-orpaluppoq. Svendsen, Jensenimut taasor-, Olsvig Svendsen. Joo. Aamma, taava. Aamma aappaluartumik annoraalik. Annoraalik aappaluartumik, annoraalik aamma kivinneqarpoq. Uaniuna suli listit tunniutinngikkaat. Aap. Nummer 10 ila. Erniaq Jeremiassen aamma tikippoq. Aap, qimmit aamakku aamma qaqortumik, annoraalik. Apuussoq. Ilulissarmiu qaqortumik annoraalik. Miilaanniussuuq. Miilaanniu ila, ilimanaq una. Miilaan Mathiassen. Tappikkunga pinerani eqqarneqarpallakkami siulliit ilagiga. Qimusersaarfigalugu normui takuneqarsinnaasaramik. Aamma tunuaniittoqarpoq, ungasialaarpaa. Kisianni aggertoqarpoq tassa. 27, startnummer 27, aamma tikiuppoq tassa Miilanni. Miilanni. Qinngusersaartaalerpunga paasisakka amigalaaramik taamaammat. Una aamma tikikkiartortoq Miilan, malisungalaaginnarlugu. Aappaluttumik. 21, startnummer 21. Svend Peter. Svend Peter. Aamma tikiutilerpoq. Soorlu tulliuttuni apuutilersoq Svend Peter Petersen. Suu. Saattuni. Svend Peter Petersen Saattut apuuppoq. Svend Peterkut tassa qimangaatsiarsimavaat unammisatik, oqummiannguup tasiatigoortoqanngikkallarpoq massakkut. Pissanganalaassaaq tassa. Taava imminut aamma ungasinnatik immaqa tikerassapput taakku. Iluatsillugu oqaatigilaassavara unnuup nipilersortussat angallanneq pissutigalugu takkutinngitsoormata. Taava allanik qularnanngilaq nassaapallassasoq. Tassa unnuup naggataarnersiortussaapput timersortarfimmi ima. Aap, taamaappasippoq suu. Kukkunngikkuma, kukkuguma naqqinneqarumaarpunga. Nuivoq aamma ataaseq qorsummik qaamasumik annoraalik. Qaamasumik annoraalik aamma nuerpallappoq. Aqummiannguup tassianut tungaanut ungasippallaarunnaarpaa. Aapinga nuivoq. Startnummer 17, Jonas Lukassen, Qeqertarsuaq. Jonas Lukassen. Startnummer 17, Jonas Lukassen, Qeqertarsuaq. Massakkut tullinnguulluni tassa tikikkiartorpoq. Oqummiannguup tasia aqqalerpaa. Inuit nipaarukkallarput, affaata isiginnaartut. Missaat apuutereersimalerput affarinngikkuniut. Naa, affaa suli angunngilaq. Affaa, immaqa una nummer 12-ugunarpoq, Jonas Lukassen una. Aamma una 12-imut aallassimasoq. Nå, taava una 13-iusimassaaq, nummer 13, Jonas Lukassen. Tassa suli aap kisianni nuisoqarpoq tappika sikumut aqqaatereersimavoq. Jonas Lukassen. Tullinnguuttussaq. Annoraatinnguup marluk qernertumi qalipaatillit aamma ungasinngitsumi oqummiannut tasianut tikikkiartulerput. Akunniliuteqalaassaanga tassa aallartikkatta oqaatigaara KNI-p Facebookiatigut eqqoriasitsisoqartoq ukioq manna kina Avannaata Qimussersuatut eqqoriarlugu maannakkut makitsisoqareersimalersoq paasitinneqarama makinneqartoq tassaasimavoq Ilannguaq Berthelsen. Taanna suminngaanneernera uani allanneqarsimanngilaq. Qimussersuarmi aamma ilaasortaq, ilaa. Aa. Unammisartoq. Unammisartoq. Aa, Ilannguaq ilissi ilisarivarsi. Ilannguaq Berthelsen. Ilulissat, Ilulissameersuussaaq. Aa, qakkoqarput Nuummiuvorooq. Aa. Aa. Takuuk. Tassa Kinamita. Ilannguaq Berthelsen atallaanik meqqusaalimmik, meqqilinnik eqquivoq. Taakkuagut kusanartuupput oqortuullutillu. Ilannguaq pilluarit ukioq manna Avannaata Qimussersuanngortumut eqqoriaaninni makinneqaravit. Tassa taanna akunniliutigilaarparput. Ja. Tassa uani suli apuussorput. Eqqaaqqilaassuakka. Nummer 1-iuvoq Henrik Jensen, Ilulissat. Nummer 2, Anton Street, Saattut. Nummer 3, Paalu Christensen, Tasiusaq. Nummer 4, Marius Stenholt, taanna isumaqarlunga unittoq. Taanna unippoq Ikamiormioq. Aa, taava nummer 4 uani, nummer 4-soq qassi kinamaa. Aap. Uani kukkusoqarsimavoq. Taakkua nummer 5, Aaron Zachariasen. Nummer 6, Uno. Nummer 7, Miki Terkelsen. Nummer 8, Titus Broberg. Nummer 9, Minik Olsvig. Nummer 10, Erneeraq Jeremiassen, ila. Aamma aatsaannguaq taaneqarpoq nummer 19-i tikikkiartornera. Tassa aajuna qorsummik kiatilik maannakkut apuulluinnalerpoq. Aaron Zachariasen nummer 5, ilumut. Taava nummer 10-usoq, startnummer 16, Erneeraq Jeremiassen, nummer 11-usoq, startnummer 27, Milan Mathiussen, nummer 12, startnummer 21, Svend Peter Petersen, Saattut, nummer 13-inngortoq, startnummer 17, Jonas Lukassen, Qeqertarsuaq. Aajukua tikikkiartortut tassaanaarnarput Sisimiormiut tulleriisungaannarlutik oqummiannguit tasiatigut ingerlaarput. Nå, imaassinnaavoq tunuaniittut allaanerulaamik kiateqartoq qalipaatilimmik. Aap. Una tungujortuminngooq qaamasumik. Nummer 6, startnummer 6-imik allaqqavoq. Startnummer 6. Tikiutiliivissoq Nuka Olsen. Nuka Olsen, Sisimiut. Aana. Nuka Olsen aamma tikiuppoq. Taava malisungaannarlugu aamma. Nukaaqqap malisungaannarlugu aana tikiutiliivippoq. Nukaaraq startnummer 3. 3, Nukaaraq Olsen. Nukaaraq Olsen. Sisimiormiut tikittaleqaat. Aamma ungasigunnaarpoq målinut apuuffissamut. Taanna. Aamma aana aappaluartumik annoraalik startnummer 19. Startnummer 19 aamma tikiutiliivippoq. Isak Siegstad, Aasiaat. Aappaluartumik annoraalik aamma tikiutiliivippoq. Taakkua allarnerluttut arlaat aamma taakkunanngaanneerput ilaa. Soorlu ila. Taliugamik aallarnerlulaartut. Suu. Nå, utileraluartormaa ila ataaseq, aa. Taava aamma allat marluk sikukkuulereerput. Una Oqummiannguup Tasiatigut ingerlaartoq tungujortuuvoq, tungujortumik annoraalik. Tassa Upernaviup eqqaamiusa ilagisimasinnaavaa tungujortumik. Naa, imaluunniit. Joo. Una. Joo, aamma tassami. Suu. Upernaviup eqqaamiui taakku tungujortut. Suu. Tungujortunik ukua kiatsillutik. Qanittuarannguup imminnut. Qanillipallattorujussuugaa una ila. Suu, imminnut ungasinnerulaaraluarami soorlu una. Qaangerunarpaa una tungujortumik annoraalik. Aamma normuni tunuaniittoqarpoq sikukkuulereersuni. Una soorlu Marius inuusuttoq. Tungujortumik annoraalik aana. Normuni katassimagaa ila. Suu. Ilisarivara una tikikkiartortoq startnummer 9. Startnummer 9. Malisungaannarlugu ilisarigakku Marius inuusuttoq aamma tikiutiliivippoq. Sangutilaariarlugu. Suu, Marius inuusuttoq una. Suu. Sangutilaariarlugu. Ingaana. Normuni katassimagamiuk tungujortumik annoraalik. Naluara Aaron Eskildseniunersoq. Aaron Zachariasen immaqaluunniit. Paalu una tikereernikuugami. Aamma aana tikiutilivissoq. Aappaluartumik startnummer 1. Aamma apuuppoq. Hans Aronsen Kangaatsiaq. Startnummer 1. Taava sunaana nerinialeraluara taskersuaq. Aammami taamaammat sissueqqusaarpaat isiginnaartut ukua qimmit sangusaramik upallutik. Nerisassaarnersoralugu upaffigisaramik makkua maani sikuinnarmiittut. Ja. Taava ukua tikerartut. Qimangaatsiarsimavaat ilatik. Oqummiannguup Tasiat tigoortoqanngikkallarpoq massakkut. Paasitinneqarpunga aamma tikikkiartorput pingasut imminnut qanittuararsuutit ingerlallutik Oqummiannguup Tasianut. Oqummiannguunngooq Tasiat ungasippallaarunnaarpaat tikikkiartortut qimussit pingasut imminnunngooq qanipput, qernertuminngooq annoraalik siullertut. Aajuna kivippaat startnummer 1, Hans Aronsen, Kangaatsiaq. Nuingajaliivissapput. Sisimiormiumik siuttoqarlutik uani. Ilimanarsinnaasoq immaqa. Immaqa unu. Tumuusinnaavoq. Aa, aajuna. Kukkuvunga. Nukannguaq Knudseningooq. Sisimiuninngaanneersoq. Nuivoq. Malisungaannarlugu soorlu aappaluttumik annoraat. Gert Frederiksen aamma Unu Borup Sisimiuninngaanneersoq. Aarit, aarit. Gert Frederikseningooq. Sikumut aqqanerput pingasut. Soorlulu aamma Unu aamma nuivoq startnummer 18. Salik Jeremiassen Aasiaat. Aamma takusinnaavagut sikumut aqqartut tulleriiginnarput pingasut. Tikiartornermi allanngortoqariaannaavoq imminnut. Qanittuararsuusimagamik qaangattarniarlutillu. Taamaammat pissanganarsinnaakutsoorput uku apuukkiartornerit. Oqummiannguup Tasia tassa aamma qeqqat missaani pipput. Imminut qanittorujuupput taakkua sisamat. Imminut qanipput. Annoraava qernertoq siullioriaramik. Aappaluttumik. Aappaluartumik annoraalik. Aamma aajinga. Aamma qernertumik aamma annoraalik. Aamma qorsummik. Qorsorpaluttumik annoraalik aamma nuivoq, qaqqajunnannguaq aamma nuiffigivaa. Oqummiannguup Tasia aamma aqqarfigilerpaa. Qimmit marluk maani pituppagut, maanngaanniit Tupersuup eqqaaninngaanniit qipitunneqarpoq snescooterinik. Aana tassa tikikkiartortoq qernertumik annoraalik. Qimmitit sumaqaasissugit immaqa maani pitoqqapput. Imminut qanittorujuupput. Qernertumik annoraalik. Aappuluartumillu aamma annoraalik. Ikkugooq apuukkiartortut pingasut imminnut sanileriittutik sukkaniuttutik apuukkiartorput. Imminnut sanileriittorujuutik tikikkiartorput. Taava aajuna sanguvoq. Immaqa una Unu, unoorpasippoq. Sanguniartorujussuupput ilai. Aasiit erseqqissaatigissavara qimmit. Aappaluartumik annoraalik. Kipineqarnikut kisimiillutik apuuttut. Aana. Qimmit meeqqanut ingammik ulorianarsinnaammata meeqqasi sianigissavasi nakkutigalugit. Nummer 10, startnummer 10, Nukannguaq Knudsen. Saneqqutsippoq, aappaluartumik annoraalimmik. Startnummer 18. Startnummer 18, aappaluartumik annoraalik. Salik Jeremiassen, Aasiaat. Malisungaannarlugu. Salik Jeremiassen siulliuvoq. Nukannguup. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Taava. Startnummer 7. Gert Frederiksen, Kangaatsiaq. Taava. Aamma malisungaannarlugu tikiutilerpoq aana siorna taanna Avannaata Qimussersuaaranngortoq. Startnummer 11, Uno Borup, Sisimiuninngaanniit, taama tikiuppoq. Uno Borupinngooq nummer 23-nngorpoq. Taamaammat sinneruttut marluk tikinnissaanut utaqqiinnassuaq aamma Oqummiannguup Tasiatigut aajuna ingerlaarpoq qorsorpaluttumik annoraalik. Taakkua Qeqertarsuarmiuupput. Qinngusersualaariarukku. Takussiuinnarsuaq startnummer aana. Nummer 15. Startnummer 15, Ulloria Olsen, Qeqertarsuaq, nummer 24-nngorpoq. Nå. Nipaarsaaqqulerpa. Isiginnaarni. Nipilioqqoriarlunga nipaarsaaqqulerpa. Ulloria Olsen maanna Qeqertarsuarminngaanniit aamma apuuppoq. Ja. Qarsoq suu. Ulloria Olsen Qeqertarsuaq. Aamma tikiussimalerpoq. Uani uteqqilaassuakka nummer 1-inngortoq. Henrik. Henrik tassani siulliungaatsiarluni tikinnikoq Henrik Jensen. Nummer 2-nngortoq Anton Street. Nummer 3 Paalu. Christensen, Tasiusaq. Nummer 4-nngortoq Markus Jensen. Nummer 5 Aaron Zachariasen. Nummer 6 Mikkel, tassa imaappoq Uno Jensen. Nummer 7-nngortoq, startnummer 4, Miki Terkelsen. Nummer 8-nngortoq Titus Broberg. Nummer 9-nngortoq, startnummer 13, Minik Olsvig Svendsen, Ilulissaninngaanniit. Nummer 10-nngortoq, startnummer 16, Erneeraq Jeremiassen, Aasianninngaanniit. Taava nummer 11-nngortoq, startnummer 27. Nummer 12, 21, Svend Petersen. Taavalu nummer 13-nngortoq, startnummer 17, Jonas Lukassen, Qeqertarsuaq. Nummer 14-nngorpoq Nuka Olsen. Nummer 15 Nuka Olsen. Isak. Nummer 16-nngorpoq Isak Siegstad. Nummer 17 Aaron Eskildsen. Nummer 18 Marius Inuusuttoq. Nummer 19 Hans Aronsen. Nummer 20 Salik Jeremiassen. Nummer 21 Nukannguaq Knudsen. Nummer 22 Gert Frederiksen. Taava nummer 23-nngorpoq Uno Borup. Nummer 24 Ulloriaq Olsen. Nummer 25 Aqqaluk Jensen Heilmann. Nummer 26-nngorluni Bertel Viili. Tikikkiartoq tassa immaqa taanna, ila, Bertili. Tassa massakkut taasaa nummer 2-mik nummeqartoq, qorsumik kiateqartoq Aqqaluk Jensen Heilmann Qeqertarsuarminngaanneersoq. Nuereersimasoq. Tassa Bertili qimmiminik ajutoornikuuvoq. Pitussimaffiit katallutik qimmiit arlallit ajutoornikuugamik taamaalilluni tamakkiisumik qimminik atorsinnaanagit. Qimmit arfinillit ajutoorsimagamik annertuumik ilertiterlutik. Taamaattumik tamakkiisumik unammineq ingerlassinnaanagu tassami. Qanoq oqassuunga. Tassa oqaatigineqarpoq sinneruttut marluk tassa aajuna. Una qorsorpaluttumik annoraalik Aqqaluk Jensen Heilmann. Qorsorpaluttumik annoraat. Taama amigaatinnguaq marluinnanngorput. Amerlagunnaarput, imaluunniit ikittunnguanngorput, marluinnanngorput, tikittussat Avannaata Qimussersuata 2025 ingerlanneqarnerani maannakkut amerlanerpaat apuussimalereermata uanilu takusinnaasarput Aqqaluk Jensen Heilmann Qeqertarsuarminngaanneersoq. Aajuna. Tasiatigoorpoq. Tassa Niaqornaarsumminngaanneersoq. Kingulliusoq taava tassalu Bertel Wiele. Tassa aatsaannguaq eqqaasat Hansiarila. Aap, tassa kittoraattoorluni qimmimi ilattoorluni paasoorsimagami. Taava qimmini arfiniliusorakka innarlerlugit. Tamakkiisumik taakku ilai atorsinnaanatik ikiannertusimagami. Tassalu taamaalilluni aamma malunnaataalluarsimassapput taakkua ikilineri qimmiisa. Tassami qimmit ataaserluunniit malunnaataarujorujussuartarpoq. Allannguutaasoq. Qimmit piginnaanerini. Taanna aamma eqqartutsialaarnikuuarput meeqqat Avannaata Qimussersuara ingerlanneqarmat qassinik qimmeqartussaatitaaneq. Ukua massakkut inersimasut eqqarsaatigigutsigit ikinnerpaamik qanormaa amerlatigisunik qimmeqartariaqarput. Tassa amerlanerpaamik isikkani marluk taava killeqarani ikinnerusinnaaneri. Tassa aajuna takusinnaavarput Qeqertarsuarmiu Aqqalu Jensen Heilmann qorsumik kiateqarpoq, apuutiliivippoq. Taava tassa taanna apuussimalereerpat aamma asanna sikumut pereersimavoq Kangaatsiarmiu. Niaqornaarsummiu. Aa, Niaqornaarsummiu oqaterpunga. Aappaluttumik kiateqartormaa ila. Suu, Bertel. Aa, Bertel Wiele. Tassalu Aqqalu Qeqertarsuarmiut tikippoq. Tikippoq. Tassa Aqqalu Jensen Heilmann tikippoq. Kivitsartuisa aajuna kivinnialerpaat. Kiveqaat. Soorunami aamma nillerralluarneqarpoq. Tassalu taava kingullerpaaq maannakkut aamma qanilliartorpoq. Bertili aajuna tikikkiartorujuunnguaq. Qimmii, soorlu aamma ikilinerusimasut qimmii. Qimmii arfineq-pingasut taakku. Arfineq-pingasuinnanngortissimavaat. Tassa aajuna takuneqarsinnaavoq tikikkiartorujuulaartoq qimmii ikilingaatsiarsimarpasipput. Suu. Massakkumut. Arfiniliusunuku ila qimmii. Arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Suu. Aa, ilaajuku uanngaanniit. Suu. Suu. Ilanngarsimanngikkai taakkua atorsinnaassallugit naatsorsuutiginngarmiut marluk ikeqaraluartut atussallugit oqaatiginikuugamiuk. Taava sinneri atorsinnaasimannginnami ikeqarnermi. Tassalu Bertel Wiele ukioq manna Avannaata Qimussersuaqarnerani kingullerpaalluni apuutilerpoq. Tassa. Aamma oqaatigisinnaavara Bertel Wielep ikiortigigamiuk, arnartatuaalluni ikiuuttartoq Rita inuusuttoq. Ikiuukkiartornikuuvoq Berteli, ikioriartornikuuaa maannaqataalluni. Aana unikaallaqqaalaariarluni. Aana, sanguteqqaalaariarluni tikippoq. Apuuppoq. Taakku immaqa. Tassalu. Inuppassuit. Assaat sukkatseriartaartut taamaammat tikisartorput. Assunipitupput. Ikiortaata taakku ornippaa. Tassalu Avannaata Qimussersuani kingullerpaalluni tikittoq. Marlunnik aappalaartulerluni. Tassa. Niaqornaarsuk. Taamaalillutik tamakkersimalerput. Aatsaannguaq tulleriiaarnerit taagornikuugakkit immaqa top 10. Naggataatigut taagoqqilaarutsigit Henrik Jensen Ilulissarmiu ukioq manna 2025-mi Avannaata Qimussersuanngorpoq. Taavalu tamarsuisa taagoqqissaanngikkaluarlugit taama saqqummiunneqartarmata top 10 siulliit qulit taakku taalaassavai Timunap. Tassa Henrik Jensen nummer 1-iuvoq, to Anton Street, tre Paolo Christensen, fire Markus Jensen, nummer fem Aaron Zachariasen, nummer seks, aana, nummer seks, startnummer 23, Uno, nummer syv, aana, takulluaraarlu. Nummer syv, Miki Terkelsen, nummer otte, aana, Titus Broberg, nummer otte. Naa, nummer syv-nngortoruna startnummer fire, Miki Terkelsen, nummer otte, Titus Broberg, nummer ni, Minik Olsvig Svendsen, nummer 10, 16, nummerik, Ernera Jeremiassen Aasiaat. Tassa taakku qulit etsinngortuminngaanniit qulinganut taamaalillugu uteqqilaarpai taagorlugit. Maannakkut pilerisaarutinnguamik ussassaarumik takusaqalaassaagut, takoriartigu. Ullut tamaasa naapittarpatsigut. Sumiiffinni inukisaaqisuni allaat. 1774-imiilli taamaattuarnikuuvoq. Sulilu taamaappoq. Ulluinnarnimi akuulluinnarpugut. Nunatsinni niungallit tamaasa sullippagut. Kialaarumalluta, pisatsinnik tulaassisinnaajumalluta, oqimaaqatigiissumik inuusinnaajumalluta, sumiiffitsinni nerisassaatitsinnik nerisinnaajumalluta, sumiluunniit najugaqarsinnaajumalluta. Aammali nunatta siunissami piujuartitsinissaanut imminullu pilersornissaanut. Ataatsimoorluta aaqqiisarnitsigut suleqatigiittarnitsigullu. Ataatsimoorlutami iliuuseqaraangatta piviusunngortitsisarpunga. Nunarput tamattalu siunissarput ataatsimoorfigitigit. Siunissaq ataatsimoorutsigu. Avannaata Qimussersua 2025 naammassisimalerpoq. Atagu maaneeqatikka oqaluttuaqatigaa Hans Jaak aammalu malinnaasoq qanoq inissisimasoqarnerani Simona. Hans Jaak, siullermik qanoq maannakkut naammassinera nalilersuiffigisinnaaviuk? Ingerlaarnerat minutsiuartuninngaanniit atorneqartartut allaanerugassillaanngilaq, naaq qummukajaaqartitseraluartut annertuunik. Nukittusoorput. Aamma qimmigipput. Tassalu Henrik Jensen, Avannaata Qimussersuanngorpoq. Taanna siorna nummer to-nngornikuusimammat tassa ilimagineqarlunilu aamma ukioq manna ajugaassangatinneqarluni ila. Aamma illit taama oqarsinnaavit, taamatut angusarissaarluartoq ullumikkut? Tassa anguniunnera isiginnaarakku, Ilulissani qummukajaatigut piginnaaneqartoortoq. Uanilu atorluarsimagaa imalunnarpoq, taamaattumik etsinngorsimavoq tassani aallarnerlulaarsimagaluarluni. Qummukajaakkut ingerlalluartarpoq assut. Taamaalillunilu taanna paariinnarsimallugu oqarnera imaat eqqaassanngikkaanni tassa saneqqutsingajattarsimagaluarpoq kisianni qimmii tunniutiinnartarsimanngillat. Aamma tikikkiartornerminni siuarsimaalaarpoq. Toer anngukkiartorpasilaaleraluarluni. Tassa inuppassuit maanna angerlakaalerput aammami naammassivoq Avannaata Qimussersua. Simona, qujanaqaasiuk una arlaliusi taamatut qanoq inissisimasoqarneranik malinnaatitsisut, illit qanoq nalilersuikannerpit ukioq manna taamatut sukkaniunnerup ingerlanneqarneranut? Ingerlalluartorujussuupput ukua suleqatigiit aamma ukioq manna amerlangaatsiarput. Taamaattoq malugisinnaasimassavarsi aallakaatinitsinni attaveqaatit unammillernalaarput. Ikani tupersuarmi paasisimasaat uagut paasisimasannginnatsigit, taamaammat tupersuarmi nikorfasut oqaatigisaat oqaatigeqqilaartaarpagut. Uanga tigusakka amigalaartaaramik. Taama attaveqaatit unammillernalaarput. Tassa aamma qanoq tulleriittoqarneranik taamatut malinnaaniarneq imaannaanngitsuusoq oqaatigineqarsinnaavoq ila. Ingammik uku ingerlaartut aamma sukkasarmata. Ukua imminut qanittaqattaajornerini malinnaaniarnalaartorujuuvoq qinnguserlunga qiviallattaalaarpakka, kisianni ajunngitsumik inissisimanerit oqaatigigunarpagut. Tassalu maannakkut taakku takuneqarsinnaapput siulliit tallimat skærmimi nuisatinneqartut. Siulleq Avannaata Qimussersuanngorpoq Henrik Jensen Ilulissat, tullersortaavoq Anton Street Saattut, pingajuuvoq Paalu Christensen Tasiusaq, sisamarivaat Markus Jensen Saqqaq, tallimarivaat Aaron Zachariasen Nuussuaq. Uani aamma maluginiarparsinnaavarput immikkut nunaqarfimmi imaluunniit illoqarfimminngaanniit tamarmik allaminngaanniit tikittuusuusut, una soorlu Ilulissat, Saattut, Tasiusaq, Saqqaq, Nuussuaq ila. Tamarmik nunaqqatigiinngillat. Suu. Uani aamma unammersuarneq malitasi malillugit tassa kingulliup tikinneraninngaanniit periarfissaavoq 2 tiimi iluani naammagittaalliorsinnaanermut pissutissaqarani soorunami allakkatigut tunniunneqassooq, taavalu taanna ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliap aalajangiiffigissavaa, naammagittaalliortoqassappat, kisianni takusinnaasagut malillugit taamaattoqarpasinngillat, tikerartut tamarmik nuannersumik tikerarput. Aamma ersittarami arlaatigut pisoqarsimagaangat. Taava taakkua aalajangiinerit naammaginngippata ingerlaqqinneqarpallu kattuffiup siulersuisui aalajangertussaapput kingulliullutik, taannalu ingerlaqqiffiunngilaq, tassa aalajangerneq tassani naqissuserneqassaaq. Taamaalilluta aallakaatitsineq naajartorsinnaanngorparput imaluunniit naasinnaanngorparput. Sisimiuni Oqummiannguup tasianinngaanniit toqqaannartumik KNR TV-kkut aammalu YouTube-ikkut isiginnaarneqarsinnaasumik aallakaatitsineq tassa tamaanga killeqarpoq. Qutsavigorujussuarpugut KNI-mi attaveqaqatigiinnermut sulisui taakkuummata matuminnga aallakaatitsinissamik aaqqissuisut aammalu KNR TV soorunami nunap sinnerani takuneqarsinnaaneranut siammaasoq. Taavalu aamma minnerunngitsumik Tusass attaveqaatit suli pitsanngornissaannut sulissuseqaqataasoq. Maani tassa suleqataasut arlalialunnguuvugut Timona Kruse Jensen aamma Hans Jørgen Zeeb, qutsavigaassi. Aamma tunuatungaaniipput Uju Johannes Møller, Aannguaq Reimer Johansen, Aannguaq Nielsen, Brian Mølgaard, aamma Ivinnguaq Storch Høegh, aamma peqataavoq. Aammalu qutsavigaagut immaqa atii taagunngikkaluarlugit aaqqissuisuninngaanniit, Qimussersuup Sisimiuninngaanniit maani tulleriiaartumik malinnaatitsineranni peqataasut qutsavigaarpugut. Qujanarujussuaq ukioq manna Avannaata Qimussersuata aallakaatinneqarnerani malinnaasinnaagassi, unnussiorluarisi imaluunniit ullup sinnera atorluarisiuk.